tanah tangyak teh emang amang pindo amang. Saya keluar dulu. Iya. Amin. Terus sama kita mertua kita berdua. Udah. Sendirilah. Diri di sini ro. Apalah aku pedang adong. Puji ma, puji ma.
Batu Hata marite edisi nomor 574 ayat 1 ayat 2. Puji ma debata nani anado puji debata nungase sado sami malum do otrohami puji ma debata nani anado puji debata olopon Tuhani hati dakon dengan ibasanai sayara ondongani rotusi paluai olopon Tuhani hati dakon ma dengan basanai. Mari tehike buarni debataan. Dohot buarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot buarni Tuhan di Purbadia. Nadu parangi dohot kamu. Amin patung oleh Tuhan di amani. Nama ngarohita siang pengumuman hakurumon. Jalan dapat suatu kita kebegasan harajau di anak hakurumon di Yohana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Marmanya main. Alih Tuhan debata parkubu nasu hatu dosan amanami nadi berwajib. Di paboto kodo tu akaparoha nasian purbai. Mari kita bintang. Nauntung anak nasasadai. Sudang ima rohanani. Asal terdamai persoalan si mari kita. Asal terbaik rohani mamerin hamu yang surut. Mari kita anak rohani Tuhan. Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Puji ma debata nasoka pasang apakorna puji ma akarura dohotlu akadolo natimba dohasak ninggalu ombang sude mamujiho langit di nama sayemba bitangi nama say torang ombuni nama say saksa pasang apon ho odebata tung solo tadinga lawa muji ho Tuhan nasagogo pangeno aku lapasang apon ho radi ujung ningalu aku say puji aku Patik ini debata di minggu sadarion. Ima patik parjolo satu patik pangpaton. Pakasma kapayuti. Patik parjolo. Aura Jehovah debata nina debata. Dan jadi marak ahu bahenon debata. Patik padua
jala dan jadi sumanono, manakahan na di benua kijang, dohot na di benua toma, rodi na di bagasan air na di turun tanah, yang tunggali si sopaun, manang siul, atik patulu, dan jadi dohorong buang ni debata, yang bu soturi dalamnya, ayu na na disokot akar na marsiniang di luarnya, atik po patun, ingot tamu apa badiahun hari minggu. Dina ono mari na ulamu nasa si ulamu alai ako ari kapituhoni ari para diana ni Jahuba di batandoi dan jadi humangula anggo dina sadari manang anak muke manang guru manang napasong lahi manang napasong guru rodi dinahanmu rodi pangisini hutani halak ke nama yurati hutam ai dina ono mari do ditopa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina Dungi maradia bigana di hari kapituni, di ini upahan na di pasu-pasu di bata Jahuba, ari para dianangai jada di parabadiai, ilo sana, atong orang mengiduko menghita, lau manggulau no bartu patinai. Ali Tuhan de bata, sai parkugui mahami, mangulahon na bartu patimi. Amen. Sai balga dog dosaku naso ado di tanah natawa porusaku surala atunada mengalap hatuan dan dapoti ditanoi dinasang Jalaro di saliling-liling na doa si Roham. Say marpamuati maraham di haza atunami. Jala sa unang iingot akado sa hami. Ay jojo rohami mardusa marudupuko. Jala dulo luhusong bulihami rimasmo marite siyan pangarosyon hami iyakam. Ali Tuhan Jahuba, sa unang payot-ingot pangarosyon hami. Unang alang asya Roham. Sa iyo bimahami. O ali Tuhan di batang Tuhan kami, padua kami, jala sisa dosa kami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pagigina hata magabagatan at tuwas sa lidusa. So, sitong minamanghul ahunin na Tuhan Jehovah.
ibana. Asa nga pamahal di mata na di kijang. Amen. Mamuka siang ayat 41 ayat 10 sada. Soma-soma kajahama masih kasoring. Di halongan do si Yohanes madilihon, jala macam tahun penidihon hamuwa miroha, lahu pasisahod dosa. Jadi ruar manasida pangisi ni Tano Judea, rodi sude halak Yerusalem, manopot ibana, jala di padidihon honasida di batang aik Jordan. Dung di topo tibe dosana. Yang si Yohanes ibu ni utoro rosna, jala hulik-huling rohosna, at kasihapot rohos si tuan ilo bago si panona. Ondo jamitana naro masian pudiku nagumogo sianau nahurang tamado au pauduk ahu makargari tanu sepatuna. Ayat dohuri diho Tuhanmu, alai topi perbadia do di dihonon na Tuhanmu. Uju imaro Jesus ya Nasaret nariluat di Galilea jadi tardidi ma ibana di aik Jordan dididi si Yohanes. Dinahe ibana siyan aiki pitor di ida si Yohanes mamukak langit. Jadi songgong ma tutor di isongon tarapati tu ibana. Jala masa suara siang ginjangi namandok hodo adak aholongan ni rohaku lomodo rohaku diho. Ido sana, martua dona tumangihon hakani di mata, jalan opiosa. Amin. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tuno palangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman natin nubuhon ni si Maria nagabe-gabe siya ton di porbadia andorak sohabubuhan ido tuhato na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang natua tubanwatoru dung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik susurgo
lahutun tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargugo naso hatulosani, disima ibana pemamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na manghulu dohot na mate. Au porsea ditor di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria to panyala Kristen akan na badia, dohot dihasasan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogo daging halak na mate, dohot dianguluan na surasuda. Amin. Shalom. Huriani tuhata nain holongan di bagasan guar ni Yesus Kristus. Si patakason tikting di minggu sedarion minggu parjolo dung Epifanias tanggal 10 Januari 2021 tersurat di halaman 3 poin paduahon perubahan jadwal permingguan. Pinabotohon matuhita salhutna ruas ni Huriata HKBP Bandung Barat hobar tu himbauan ni pamaretta taringo tu pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat manang disingkat PPKM Jawa Bali dohot aturan protokol kesehatan gugus tugas penanganan COVID-19 sia domutusi ia jadwal permingguan di Huriata mulai hari Minggu tanggal 10 Januari 2021 naroon marubama sian onopali gabe opat tali permingguan ima pukul onom wib bahasa Batak pukul sia wib bahasa Indonesia live streaming dohot pukul 12 wib bahasa Batak live streaming pukul 15 wib bahasa Indonesia dohot tujuan asa boy adong tiki manak pigazom dung disemprot desinfektan manang sterilisasi songonima pinabotohon toktong mahita marsitutu rap majagahon hahi pasotta halaman 4 poin 12 selamat ulang tahun sude perhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton selamat ulang tahun tu namar ulang tahun di bagasan mingguon mulai sian sadarion minggu tanggal 10 Januari 2021 sahat hari Sabtu naro tanggal 10 Januari 2021 saya di pasu-pasu tuhatta manasida namar ulang tahun ini di bagasan haipason huhud di lehon tuhatta tunasida gajang ni umur songonima si patakason tikting di minggutta sadarion mauliatema horas Bata, pardengkan basado tu hatta de
debata na sumurung sian salut na roha. Ima na mga ramoti. Aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dia mua kadongan sahapur syaon di Tuhata Yesus Kristus. Barita lasni roha. Nagabi pasu-pasu dihita. Di bagasan minggu. Parjolo dung Epipanias. Di pasak debatado tita marhite-hite hatana. Natar surat di pasalmen bidu 20 sia. Ayat sada rodi ayat 10 sada. Mazmur 29 ayat 1 sampai dengan 11. Sonoma didok disi. Suara ni Jehovah di bagasan ronggur. Ende sian si David. Lehon matu Jehovah. Hamu ali akka anak ni debata. Lehon matu Jehovah. Hamuliahon dohot ha gogohon. Lehon matu Jehovah. Hamuliahon ni goarna. Marsomba mahamutu Jehovah. Mamake pakehan parhaduhuhan. Sohara ni Jehovah do di atas ni akaai. Dibatani hamuliahon parohon ronggur. Jehovah do di atas aik akka nabolun. Suara ni Jehovah do mardongan hagogohon. Suara ni Jehovah mardongan hatongamon. Suara ni Jehovah do upunokon akahau ares. Jala dipunokon Jehovah do akahau ares ni Libanon. Uut panial ni halon nasida di bagasan songon anak ni lobo. Nang Libanon, nang Sirion songon anak ni orbo jalang. Suara ni Jehovah do mangurason jilam ni api. Suara ni Jehovah do mabahen umutal halongonan. Di utal Jehovah do halongonan kades. Suara ni Jehovah do mabahen marasar akatini. Jala di palanga do akatoba. Jala sudena di bagasan joronai mandok. Hamuliahon. Marhabangsa do Jehovah makorhon aik nasumar. Jala marhabangsa do Jehovah. Pabua raja rodi saliling nililingna. Lehonon ni Jehovah do sugut pargugu tu bangso naik. Tupahan ni Jehovah do sugut bangsona. Mardame-dame ima sahatna.
Dia mau kadongan saha porsiaon di Tuhatta Yesus Kristus. Ia hita di bagasa minggu ta sadarion sahat tu minggu parjulu dung Epipanias di sadok huria Protestan obar naung diulahon ganup huria Protestan sasitongna nang huriat tape diganup tanggal 6 Januari patupahon minggu Epipanias. Ia minggu Epipanias napabuahon tuhita barita nauli suara ni debata na ro sian Banua Gicang pabuahon tuhita salutna songon naung tabiginakin di Markus biddu sada tung takas di Papua tuhita ro suara sian Banua Gijang ro suara sian namuliai ro suara sian nasangapi ima debata napabuahon odo anak haholongaku. Suara Tuhan dari sorga datang memberitakan berita sukacita bagi kita. Inilah anakku dinaung majalo padidion nabadia ibana di air Jordan di napinatupa ni si Johannes tung takas di Papua di namakubasi di tonga-tonga ni bangsona si Johannes mamaritahon barita tu saluhut bangso tarlumobi tonga-tonga ni bangsona romahamu dirio kamuma dirimuna jala paubah hamuma rohamuna di Papua si Johannes asa marhamu baon ni roha dohot pabuahon ganup dosana tu aka nama ngului debata alani amo kadongan sa porsiaon dina tardidi Yesus dada lao bahubahon rohana imana dada lao bayason dosana imana songon akan narok tu si Johannes alai nang di Papua do tu hita amua kadongan sa persiaw naung sahat do muse tu hita hamuliaon nasia debata hamuliaon naung magoi amua kadongan dia do hamuliaon naung mago siak kita tung takas dinata jaha dinata bigi di Padan Narobi di sada Musa bidu sada do dua hamudo hamu kadongan hita do
naka natinopa di bagasan hamuliaonna. Kita diciptakannya di dalam kemuliaannya. Sebab kita segambar dengan dia. Dinaro Yesus dididi jala suara siam banua gijang mandok odo anakku asa marhiti-hiti naung tardidi tadi bagasan di bata di bagasan guarni Yesus di bagasan guar todo porbea nunga sahabe museh hamuleon itu amu marhiti-hiti Yesus Kristus sahat di hamu hamuliaoni dinau mago i Allah ni giot-giot ni pikirata giot-giot ni rohata giot-giot ni gogota giot-giot ni asangapata umtangi kita di soharan ni hahulu nih di sohara nih sibuk di sohara setan di sohara iblis kita mencari kemuliaan dari dunia melalui ketika kita tidak taat, tidak setia, tidak mau mendengar suara Tuhan. Kita memetik buah pohon di tengah taman itu sehingga kita mengalami kehilangan kemuliaan Tuhan. Alai di minggu hapapatar Epifanias namandok bahwa Tuhan telah datang. Dia yang berada di sorga sekarang telah berada di tengah-tengah kehidupanmu, memulihkan engkau dari yang telah kehilangan kemuliaan, mendapatkan kemuliaannya kembali di dalam nama Yesus Kristus. Alani hama kadongan ido umbahen ala nunga di jalo hamu muse hamuliahun nasiat debata marhite-hite na ditangyo kamu soaran nasiat banua gijangi odo anakku ima Yesus Kristus jala dihapur sei hamui nunga tardidi hamu di bagasan goar ni debata ama di bagasan goar ni Yesus Kristus yo bagasan alani gabi songon aidok terpukta di bagasan tikion di pasalmen 20 sia ayat sada 1 sapusa hamu akka anak ni debata dalam bahasa Indonesia saudara-saudara penghuni sorga. Saudara adalah penghuni sorga sebab saudara telah menjadi anak-anak Allah. Allah ni hamu akka anak ni debata. Obar tu tema minggutta sadarion. Di dok tuita pasangap madebata di bagasan habadiaunnya. Muliakanlah Tuhan di dalam kekudusan. Oma jojo Tuhamu pasangap madebata di bagasan mulia. Beha dohita akan nau gabi anak debata akan nau macalo asisan dosa sian debata marhiti ti Yesus nang rohi nang tubuh di Betlehemi nang tapestahon di pesta Natali napa buahon lasni rohata ulup-ulup ta nunga di balua debata hita sia dusata nunga rosi baluai ima Yesus Kristusi alani hamu akan dewata pasang pamuma jala habdio kamuma di bagasan habadiaon dewata
Pasangap madebata di bagasan habadiaon. Muliakan Tuhan dalam kursi. Bah. Hakemu akan debata. La pasangap pun. Na parjulu dido. Leho kamu nina. Tung takas do hamu kadongan. Lehon matu Jehovah hamuliaon. Sude hita nunga majalo hamuliaon sia debata ima gabi anakna. Di naung gabi anakna hamu. Di jalo hamu akan nauli akan nadinggan sia debata. Hahi pason gogo pikiran nadinggan roha nadinggan daging na kostong akan asing na pinehop muna. Dada laho diraduti hamui laho pasangapon dirim alai marhiti gugum pikiranmu bisukmu apistaranmu hahuliommu agostonganmu hamoramu agabiammu asangapem pasangap debata lehon tu Jehovah hamuliaon di leo debatai dada asaho nasangap odo di pahingo debata tu hita di bagasatikyon godang halak gabi marhiti ti agabionna hamoraon asangaponna pasangap dirina. Di tengah-tengah zaman yang maju ini, banyak orang mempergunakan apa yang ada padanya untuk memuliakan dirinya, untuk mengutamakan dirinya. Alani hamu akan nebata. Hamuliaon naung di jalo hamu marhiti tipat di dion nabadia gabi anak namu ramuti hamu raduti hamu pakai hamu abisukomuna hapistarmuna hagabion muna asangapomuna laho pasangapun debata di bagasan abadiaon. Ido dipangido debata di minggu parjulu tung epe panesan di minggu di naung patar di jolom debata di bagasan Yesus Kristus lehon kamu nina lehon tu jauh hamulion dada di leo debata asa hita na sangap alai asa dibatado marsangap di culuk na parjulu leon berilah kepadanya memberi hanya orang yang bagaimana bisa memberikan kemuliaan itu pada Tuhan. Aka isi do nabui mangaleon amuliaon naung di jalo ibana sia debata hamuraon agabion asangapon aipason agostongon kepintaran hamu kadongan songo dia pe sangapmu songo dia do moramu songo dia pe jagum dang terbaik ko majaga haipasonmu tarmubi tonga-tonga ni namasa sonare adong kopit saplusia sehebat-hebatnya kemuliaanmu, sekuat-kuatnya kemuliaan yang kau pegang sekarang, tidak ada artinya ketika kita kena oleh COVID-19. Tidak ada. Tetapi kau bisa diselamatkan, kau bisa dipulihkan, kau bisa disembuhkan hanya dengan kemuliaan
yang kau berikan kepada Tuhan. Ya. Kemuliaan kepada Tuhan. Pasahat mah, leon mah, napa dua beha asabuyu leon, kamu leon tidak bata, napa dua tangion suarana. Hanya orang yang bisa mau dan mau mendengar suara Tuhan yang bisa memberikan kemuliaan Tuhan itu dengan hartanya, dengan imannya, dengan kepintarannya, dengan kekuatannya. Hanya dang tarbain halak mangaleon asangapon habadiaon tu dia bata mulus so itangin di mana suaran dia bata alani napa duon asabuho pasangapon dia bata markiti yang habadiaon ni tangion suarana di ait, tangion suarana di akaau akabunga, tangion suarana di akaalugu, tangion suarana di muhalyang. Ia suarana lubisian saluhut suara-suara nadungi portibion. Suara dia sangat kuat, suara dia sangat mulia, suara dia sangat kudus, suara dia sangat melebihi apa yang saudara dengar. Suara dia indah. Tangyo kamu nina di aek ketika kau melihat air, di sana ada suara Tuhan. Nikmati air. Dina lupa ho menikmati air. Dina lupa ho minum amang inang. Disitulah kau tidak mampu menjaga kemuliaan Tuhan. Tetapi ketika kau menikmati air yang diberikan Tuhan, maka kau tahu bahwa air adalah menjadi kebutuhan yang diberikan Tuhan kepadaku untuk kesehatanku. Ketika engkau melihat pohon, ketika kau melihat bunga, nikmati dia. Karena apa? Tuhan bicara kepadamu melalui bunga dan pohon. Nikmati bergaul dengan pohon, nikmati bergaul dengan bunga, nikmati bergaul dengan alam semesta, nikmati bergaul dengan angin, dengan panas. Semuanya itu di sana ada suara Tuhan untuk kehidupanmu. Orang sekarang karena kesibukannya untuk mencari kemuliaannya, untuk mencari kekuatan-kekuatannya, lupa menikmati alam semesta, lupa menikmati pohon-pohonan, lupa menikmati bunga. Maka ketika kau mau memberikan dirimu untuk memuliakan Tuhan dengan cara mendengar suaranya, suaranya sangat indah. Dia bersuara di segala tempat ketika engkau melangkah. Pakai telingamu, pakai segala tubuhmu untuk mendengarkan dia, karena dia berbicara. Di tengah-tengah masa COVID-19 ini Tuhan berbicara. Apa suara Tuhan bicara ketika ada COVID-19? Berbicara supaya kita mau tinggal di rumah, nikmati pertemuan dengan anak, dengan suami, dengan istri, yang selama ini mungkin tidak pernah kita nikmati makan bersama karena kesibukan kita. Tetapi suara Tuhan di COVID-19, mari tinggal di rumah. Suami tahu bahwa istri sedang bekerja, anak tahu mamanya sedang menyapu, sedang mencuci.
Mungkin anak-anak sudah lupa bahwa mamanya bekerja di rumah, bukan duduk-duduk, bukan santai-santai, tapi dia menjadi ibu. Itu sebabnya tema seluruh dunia, dengarkan suara ibu untuk menghadapi COVID-19. Tuhan pakai para ibu untuk menyatakan suaranya di tengah-tengah COVID-19. Kebutuhan muna do inang dipakai debatahamu marsuara. Itu pesan Injil. Suara ini debata. Di natabiki suara ini debata. Kita tahu memuliakannya, bahwa tubuhku harus kupelihara melalui menikmati air, menikmati matahari, menikmati pohon-pohonan. Biar kamu, banyak orang tidak pernah menikmati matahari, banyak orang tidak menikmati bunga-bunga, pohon-pohon. Ulala ulu du ita dakya tabereng bunga. Itu lemak. Soni mei. Kau pe bai, au pe. Ini suara Tuhan berbicara. Ya. Dengan mendengar suara Tuhan kita tahu memuliakannya, tahu memelihara air. Ya. Kita tahu bahwa air sekarang sangat dibutuhkan. Bahasa halak sonari, ya, isi ulang karena tidak percaya lagi kepada air. Kenapa orang beli aqua? Karena nggak percaya lagi kepada air, bahwa air tidak sehat lagi. Ya. Maka air sangat dibutuhkan. Suara Tuhan katakan, ya, jangan kotori alam semesta ini. Jangan asal buang sampah. Jangan asal buang segala sesuatunya untuk mengotori. Karena itu adalah sirkulasi alam semesta yang diberikan Tuhan. Dia berbicara sekarang sama kadongan. Lehon asangapomu hamuraun hagebiong agostongamu lau pasangapon debata di bagasana budian dung asabui ho pasangapon di mana tangion suarana ol marhiti manangin suarana. Kau bisa mempunyai kekuatan untuk menghadapi tantangan dan ancaman. Ya. Biar ita mangalehon hagabiun asangapo amliot ai tu debata marhiti tina manangihon suarana. Bado asa sahat ita tusi. Bado asa buih hitam mamake guguta hamurauta agabesa mamulio debata marhititi manangion suarana. Dia ma ala na pasangapon debata do marhiti abelion na dina manangion suarana. Songo dia ma ciri-cirina orang na parjulu ama kadongan di do mace tekas di ayat 2 marsomba mahamu tu jauh bah memakai pakaian parhaduduan. Sujudlah di hadapannya. Ketika kau sujud di hadapan Allah, Yesus dan Roh Kudus mengatakan bahwa tidak ada kekuatanku apapun tanpa bergantung kepadamu, tanpa berserah diri kepadamu. Saya tidak akan mampu menjalani hidup ini tanpa bersamamu. Ketika aku ingin mangalehon asal mariti manangiun suara debata, saya wujudkan itu dengan marsombanina, bersujud di hadapan Tuhan, ya, di hadapan Tuhan. Dengan bersujud di hadapan Tuhan, kita mampu menghadapi tantangan dan ancaman kehidupan ini. Kita mampu terlepas dari penyakit COVID-19. Kita tidak khawatir, kita tidak gelisah menghadapi apapun.
Audang na bersaksi au di bagasa tikion. Saya hampir 1 bulan, 3 minggu lebih di isolasi mandiri. Sada hagugoku marsobat mana marititia. Kita bisa menghadapi penyakit COVID-19 amang ineng. Hanya bersembah sujud dengan dia di hadapannya. Au dina onak au COVID-19 sia. Olan na maredde do au. Dakku boto maredde. Ale gabi wapil piga-piga edde. Saya buka edde. Ya. Saya wede do na parjulu naru pandaun ni boloni ima Tuhan ta Yesus di danina marsa iti isar di ba en Yesus ido edeku dungi wede mak ikon Yesus dudung aku salah kuliludo rapon Yesus boy hamonang talumu suinaro dang mabi wedeo ni duk wedeo ni amu amang wedeo mamu saya saleleng Yesus ki namandungania mapurusol sol soki sai di ibana itu wedeo dungi wedeo muse amukan ede toktong sadao dung Tuhan Yesus napuna songgop dameku biarulah wedeo nih dungi napar budi idolas ni rohaku marulup ondiki idu wedeo Allah kekuatan kita hanya sembah olan sujud marsembah tujuh lewat. Ketika kau menghadapi tantangan ancaman apapun penyakit COVID-19 bersembah sujud ayahulani edeku gugu marede so boto marede ale gabi wapil edde ni debata pasang apa nih mana nyanyikan kita lupa ketika kita sakit kita lupa menyanyikannya kita lupa bernyanyi kita lupa bersukacita kita lupa bergembira ala ni acik nai gabi lupa ita marede amang ina jangan ketika kau tersesak nyanyikan dia maka kau menang bersembah sujud dungi napa dua buanina tung takas didok napa duaon mang inang dina marsobaho dungi dok ma ayat sia jala sudena di bagasan corona mandok hamulion katakan Tuhan kaulah kemuliaanku Tuhan hono namar sangap dangau yang pertama marsobaho tujuluna napa duaon dok tu Tuhan kaulah yang mulia kaulah yang marsangap kaulah yang hormat kupuji itulah orang yang memberikan dirinya untuk memuliakan dan menguduskan Tuhan itulah orang yang mendengarkan suara Tuhan dia sujud di hadapan Allah di hadapan Yesus di hadapan Roh Kudus dan dia berkata hamuliaon dia tidak ada kemuliaan di diriku hanya kaulah kemuliaanmu Allah nih kamu aka anak-anak ni dia bata nunga ditangnya kamu suara siat banua gijangi odo anakku nunga rohi mana
tubuh ibana jalan nunga ta pesta marlas ni roha ita ala nunga malua ita sia dosa ala ni aka anak ni dibata leo kamu mah rohamuna pikiranmuna gugumuna hamoramuna agawe lama muliahon debata dada dipakai amui asa hon amar sangap baluahi sedirim asa tutuh oh anak ni na paduon asa bui ho paluoni tok tong pasang tangion suarana dina di leoko gugum amorom agawe pasangap pun mana marhi tete na tok toko ulu manangin suarana ima marsobaho di hadapan na jala idoko hamuliau ma di bata hamuliau ma di Yesus hamuliau ma itu di perbadia amin martanyang ma ita ali Tuhan amanami jala di bata nami pardingan basa para siroha situ tuduho di bagasan tikion Tuhan dipakuli ho hamidoh atam asa uleo kami sudi naku jalo kami lau pasangapun dok baba dioko Tuhan marhi tete una uleo kami Tuhan rohanami ngulu nami manangihon atam manangihon suaram olan marhiti na manangil suara mido boy haim pasangapon guarmu na badiai dok pabadiau ko Tuhan na badiai Tuhan Tuhan marhiti hiti todi muna badiai na ro songon darapati Tuhan mangaleu gugu Tuhan asa ima gugu dihami Tuhan lahau batu pahon lo meniruham Tuhan lau pasangap poko Tuhan asa dinah upasangap ami ho Tuhan leonomu ma Tuhan Tuhan gugu do dame di tonga-tonga ninggulu nami ido dido atam Tuhan posdora nami Tuhan di leo koma hai pason di suderuas niriami molope Tuhan adong na di bagasan parsaiton unang paluas nasida madele gabe lupa nasida pasanga poko Tuhan alai di tonga-tongan na di bagasa parukilon di bagasa parsaiton marsoba nasida memuji-muji go armuna badia Tuhan pasangapon go armuna badia Tuhan di sido Tuhan aguguhon dame majalo kama malum siako Tuhan Tuhan posdora nami aka dongan nami na di bagasa parsaiton ape sait na nang tarumubi alini kopi saprusiaon Tuhan di parkugui ho mana sida dauma padilan jala sudi Tuhan aka dokter perawat apoteker sudi Tuhan na terlibat lahau batu pahon mengatasi covid saprusiaon di leo kohai pasun gugu semangat asa marhi titi nasida Tuhan parsido nasida pasangapun guar munda dia Tuhan alani Tuhan molutung adong pe nunga adong Tuhan di tonga-tonga ninggulu nami Tuhan lau mengatasi Tuhan Tuhan posdora nami ho mana patu paun salut na Tuhan ala hodo Tuhan mual ni pasu-pasu mual na uli mual denggan Tuhan Tuhan saat di rumah sudiru sendiri ami nang akasitua do sudi keluarga nang pinopar nasida nang akadongan padita do keluarga nang pinopar nasida Tuhan diramotio dijaga Tuhan Tuhan akadongan nami na di bagasan abo ni roh ala namasa covid saprusiaut Tuhan manang ala ni sudi Tuhan ahape mabain Tuhan marujungul aka ruasmi aka nabadiai aka na proseto dia puli ho mana sida Tuhan posdora nami didongani ho toktong na sida memuji-muji go aramuna badai Tuhan di bagasan sadario pesa di ho mami ho ma toktong dongan nami ho ma mangaramut yam Tuhan
pardusa na gudang doami sisa madusa da mengarsana una mabati dengan basam doa siram jalo mahami di bagasan Kristus Yesus dan nami amin. Aso para siya kami pilanon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni Muriam dohot di provinsi buhay marwanami mariti di provinsi asalam tadahani gurang ni silelemi Tuhan asalam hidup
pabica ho barita na uli Tuhan. Asa mangulu kami di bagasan asin kami. Saya asuma kami sodangi mahani. Leon matapimpa di hurhon roh nami. Asa torak kuida kami habal gau mudo panodang nasihat koi. Saya leon mahani tu anakmu. Bani upani halujonna ala na nauna. Hangalito lumoko kami. Asa matso kami mangulau dosa. Asa burcu jalan daulat kami maroha. Babua mureatan ni kami. Saya sungguli mauriam. Na ulu mengalir rohana dong atara de bain sebuah tu anak Tuhan Yesus Tuhan kami. Papa hata rumah barita na uli Tuhan sepelebiku dok barokam na asa maronggoman na sida Roma na boto panodang membicari. Saya leon ngiras ni roha tu kapar barita na uli. Asa ato prarat barita na uli tu ganuk utanan di tanong. Saya leon habis taran siap foto akka panggonggomi dok tu akarah. Tu kasuguan na pinabakit na. Asa dok na sida patiur kondalan ni barita na uli. Saya pauduk marwana sida. Asa rap kami mangului paretani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alia manami na di banang kijang. Saya pinarbadia makuarmu. Saya Roma harajon. Saya sauk kalau meneroham di banang osongon na di banang kijang. Leon matuhami sa dalor panguluan siya pari. Sisa madosa nami sok panisa nami. Didusa di dungan na mardosa Tuhan. Una kanto giyon di pangsunan. Palua maami siya pangako. Ai ho dona puna harajon dohot hagogon rodi kasangapon saleleng nileleng na amen. Di pasu-pasu jala dinamoti Tuhan di Batama. Di sodakon Tuhan di Batama buila tuho jala asima anak daw. Di dopakon Tuhan di Batama buila tuho jala di pasar omma.